le na le seemo go jwale ngwana wa lesogana wa mafelelo ka gare ga lapa le e le go mogalabi wa gago o e leng gore ba e le principala o sepetse ka dikgole lešoro le go lle ga fetša go robala mogalabe wena le ba bogadi ba gago ga le sa kwana ebile o palela ko go tsena ka gare ga motse wa gago le go lle gone modiro o mogolo wa sedimo mme a ema ka ntle ga jaratare ga ke boledišane le bona se wa eleng go ba ke waene kaka ye e leng gore e tla dira gore mme a eme ka ntle ga jarata a palele ko go tsena mme a palele ko go tsena ka gare ga lapa le a reng ke la matswala ke a pele o iša fase mma ke a tseba go botlhoko fela ke nako ya gore re go tla ga gago mo ke metse go lokiša setšhaba wa ka ka go rata magagešo dilo tsa go tshwana le tše di a diragala and then ge di diragetse re di nyakela tsela ngwana lesogana o tswile ka gare ga lapa mme se wena o tswile ka gare ga lapa o le lapa la gage ngwana wa mogalabi wa gage wa e leng gore o tlaile ka tladi ya lesetla mogalabi a re nna ke robetse go na le nto ka mphile tsona ya nthiba ka palela ko go ema ya ba go robala ga ka moya ka wa šala tseleng ba gašo ke tlo ba tshwenya gobane ka morago ga gore ke robale makgo a tsogile maatla ka gare ga lapa bana ditlogolo ba tlo ya sekolong fela ga go ne nto e tlolokang go bona gobane lapa le ba aparetse ke leswiswi go tlakantšha le tlhakatlhakano ya sedimo morwa mathomo ka mogare ga lapa le e le go tate sebela ka mokgalabo le mogorošang o šetse ka gare ga lapa la mokgekolo ka ga mokgekolo a ga nna itswa jale la se bone e tswele ke mo ke reng mme ga gage ke kae ga mme a kare ga ka ke kua re tlo nyaka go tseba gore taba ya lapa le godimo ga bana ba babedi ba masogana re ne ya garuang lapa la mokgekolo ke lefe gare ga malapa e le ya mabedi ke mo ke reng go tla ga koko ke ya go leboga gobane o tlile ka pelo e bohloko fela go tlile o lokiša se sengwe bana ba koko tšeang dipelo di diše fase ye re e nyakang ke tharollo tata go le naka tsoga a robetse ka lebaka la gore lena mo le šetšeng ngwana go šetse ditlhakatlhakano le dipelaelo le go supana ka melwana ka bonago ga tate go tsogile tlhakatlhakano batho ba kwa batho ba fela bana ba tlaka batho ba bagolo go ya lena tsela le kgotse ga o se moo le reng ka ba ba sa tshwereng tsela e telele ba neng le megopolo e mebotse ya go aga maphelo a bona fela ba aga ka gare ga leswiswi le e leng gore ke la sedimo tlhakatlhakano kgorong ya ga bona koko išapelo fase robaletse ke mogalago a robala gabotse o rekelela se segolo ke bua go lena ke le lenaba ke tsena ka gare ga malapa a e leng gore ke ya bana bešo le ka lapeng leso ke tsena ke toga ke tšea bakhuti ba bea gauseng mogalago wa ga o bolaile a se nako ya gore lelwe ke nako ya gore le nyake mmolai ga le ka kwana la swarana le tlo tsela lenaba la lena ngwana wa ka mogare ga lapa le o sepetse le yena o bolaile ga le ka swarana le tlo tseba manaba a lena go ne malapa mabedi gone bua le ge re bolela so le e leng gore ke la gago le lapa la mmatswana ramogolo wa bana o šetse ka fa and then wena o emi ka morantle a go le gore badimo ba ka sibe le mokgwa wa dipelaelo fela nna ke leboga go rutile ke nako re lokišeng koko ba go tshwentse ka eng o ratile ke mang ka moga phorolo ga bolela le nna koko tate morena ke be ke le tleliniking ya matsepe le doroba wa matsepe ya o tlasitse mabele and then ga ba le ntwa ya di-taxi taxi be ke nametse be ke na le mošimanyana ka mathwana mošimanyana ba thunya ba nyaka go ithunya re le mole ka folela mokgarae ka mmotsekare ke kgopela gore ke lo nyaka madilo ka foko wa ikwešiša ka baka la gore ke bona bophelo jwa ka le jwa bana be ke ya le bana mmerekong wa ikwešiša ke kgopela gore ke dule tafelkopo ga ise le mmereko a dumela be ke nyaka sekeng ke tafelkopo akere ba dula ke tafelkopo o itse go kgwedi e a tlo hlokofalang a yone that was October 2019 o re mo go nna o ba re ga robetse a
re mano ba di mo o go tsosha motho ga ka ka makgaba ka ama a re mwa go kile go in fact ka October mafelo October ke ka go re rwale dikara di ka ga o ipishisa go thoma go aga ka ga and then ke nyaka go go tlhabisa ke nyaka go go tlhabisa and ke nyaka go beela mmane le tlapa boletse thata ke bolela ke na le mogaditšong wa ka mo tetema dihung ga lekwana ke mo tlhalošetša ke re gomme mafelo a kgotsi re rwala diphahlo re tlo tsoša motse wa makgakolo because jule na robala o e bonetšhela a re kae se go tloga kwa go fitlha kwa ke gaka wa mpo gore kere a kwata gona moo wa ikušiša ka itlogela a ke fitlha gae ke botša mokgalane a re ke di ke go romile gore o botse batho bana gape I didn't send you gore o botse batho a kere mafelo October a tlhokofala wa e bona e le gore e se mafelo di-15 tša October a tlhokofala wa e bona o tšhietše be ke sa awe gore wa nkare o tšhietše yona mantšu ao a gore go hlabiša ga gago and then le eng le letlapa la mmane le go tsoša motse wa mmane wa ikušiša ka December ka founela ramogolo wa setšwang go tlhokofala ka mo founela ramogolo ke kgopela gore o botse bana beng gore ke na le polelo ka gago ke tlile ba tseba wa ka ne ka go itlhalosa ka morebe a ka kwa ke motho ngwanaka a re wa tsena mošimokele mošimane mo teng wa re wena o nyakege ka mo wa tsena ya ba thulano le gore ke tsenya Ruben Mantšu ka ganong Ruben a sa ka re mama gage wa mohlakiša a sa ka a re o nyaka go aga ka mo wa ikušiša wa thoma go se ka tlele go sa boledišanwa a re ke nyako tseba ga o nyaka o aga ka mo ke mang ngaka a tlo swagang motso ka baka la gore motso ga o arogane nna nka se kgone o dula le o he pointed me ka letsogo le le bulegileng wa ikušiša ga se ka tlele re sa boledišana jwale I got an advice ka kry advice from other people gore a ke re tseba o phea jwala a phea jwala o kgothamela ratswa la gago jwala le maphoroma o thome ka maphoroma o mo fe dijo o feletse ka jwala o mo noše jwala joo o re go tloga fao o ye go matswala gago binate o dire same thing o feletse ka mokgata jwa gago e se ka tlankare ko e le o ganneng o ege gore o ganetša ke mang ka tšatši leo ramogolo Simon o batšagile a re o ya lenyalo Fleesbom ke nagana gore he's going to advocate for me wa ikušiša o batšagile a sena nako gore ke kry-ile ke rakgadi wa ka tlase a sa emele nna there was nobody wa eramele nna go na le ngwana rakgadi ya bona o bona mo a bolela a re mtswane ke kgopela gore o gomole bakgekolo ba go laile gore ga o le o moso ka mokgo o tlo go letlwa o watlamišitše molong gomola ke go kemola gape taba šo yona ke taba rapalela kua o lebegile mang o lebegile o nnoši go babe go ne ba bang ba ga lekwana e beile mogala wa gago ke mo tereng re tlo lokiša se sengwe mogala wa gago a se a swanela go dira lapa ge e le gore o tswa ka mogare ga lapa se a tshwanetse a se dire ke go thotha lapa and then ge le thotha lapa go ra gore lapa leki e tla šala e le stene fela ke moramogolo a tlang a boa lapa lefata mo lapa le thothetseng gona ra boa ra bega lapa le
ge mogala wa gago a bega lapa e le ngwana wa mafelelo mo masoganeng bo mamage and then sedimo se ka se thoma go tsoga maatla gore o ga a bega motse and then ketsi motse wa go begang ko a mang ka lebaka la gore ngwana o di magolokane mo masoganeng ke mošala le thoto ya batswadi ke motlhokomedi ntho ke tlo le botsang ka gare ga ditshele tse di le gona taba ya lena ya lokisega ge le ka nyaka go ilokiša and taba ye mo ke tlong go le botsa yona ke gore ke tlo fa boragadi ba re tlhalosile bona go ya le ka mokgwa o tlhalositseng bana bana ba lena ba tlhokana ebile bana ba lena ba tlo le focus kwa pele o lile o letse go badimo and then o letse go badimo go nyaka ka tharollo gore dilo di loke di ba gabotse gobane ge o dutse bua fela pelo e re mogalabe o re ya gagabo e sa le gore ga o robale o ne dipalabalo tse dintšhi o tlo feta tšea ke pele ragadi ke kgopela go nwa ka mo ragadi ragadi go bakilwe eng le mogadi wago a go swarele yona ragadi baisi wala ka mokgwa a bolelago gore ba nyakile style kwe a prokopo mokgaladi wa gago ba sona mo a dula kwa Natala sekolong ena le ka prokopo ka mo ga botsogo sena motho ka moka re tshile ka diphatsa le dikolong ragadi batho ba ka lekwana modimo le file ka sekolong fela bana ba tlo tsena sekolo ba lebelela di-degree tsa bona mola jalo ka dinepe tsa mabotong papalela ko go tswela pele ka lebaka la seemo se se leng gona sa tlhobaetso ka mogare ga lapa ragadi ga re phurulugeng re kgone go lokisa taba e bothata sebo bo bona re lebane le bona go ne re ka botšhabela ande a gone gore re ka bo avoid re tshwanetse re lebelelane le bona re bolokiše ga e le gore basadi go fihla nako ya gore re tle re thuthe motse o re o iše kua wa mokgekolo le mokgalabe re ye go o bega ka kua ka seteneng sa ngwana mafelelo wa mokgalabeng tane re tle re boa re tšea motse o re o dire wa ramogolo re e lokišeng ande ga e le gore re tšea motse o re o dia wa mokgalabe re o lokišeng ke gore wa bona bagadi go dilo tša go swana le tšee a di nyake reporteng ka mo lebaka ke gore bagadi go tlo fitla tšatši le lengwe ba re tsa mo phasa ka geno o phasa ka go tlo fitla nako gore ba re ngwana wa gago a re ke kgopela go ya go phasa ga bomme badimo ba ntšheditše taelo ga bomme o moriana jwala kae gone wa le makotišo ga a thaba lo mohlabišetša kae gone wale ragadi re ne bothata ba gore mogalamo wa gage ga a tšea ga gabotse ga a laelelwa gabotse re o mo tšea re mo iše kae re sane bothata bo bongwe gape ba gore a go le kwano ande re ka se re badimo ba tsoge ba tla ba re direle kwano re ka se re re ye go kgaditlhana re tle re be le kwano re tshwanetse re bolele re ntšhe matshwenyego a rena a e leng gore re tshwenyane ka ona tane re fetse ka ona re nyakeng gore ba le re bereka jwang go tsena taba ya thušo ya semoya gore mogala bona bo re natla kgone go robala a be gabotse wena le mogadi bo le a kwana ragadi wa nna bothata wa ile sela mmotsa gore lene modiro ka nna ke dile mo ke dula ragadi ao a ke mo se tota nna ke wa boditše ba ke wa founela diselengšeng le boditše batho le boditše bo mang a ka go botsa ke ba founela now and then go tšaa bo mang ba re ga ba tseba a la ba founela wa e sa ba founela ragadi gore nna ke a leka a o ne founu tša mogadi bo ke natso wa e o nako o founela ba ka moka ragadi sa no gopola re ya mogadi bo šia a ke mo founela
ke re ba mo founela ba bolela wena jwale ka rakgadi o mmotse o wa o so mmotse a ke ra a ka tla e tla botse mona gape ke sa nya gore e ka nna ba tloga gare a mo founela a mmotse ke mmotse ga ntši ka re wa botse ka go kopana wa go ba founela alright ka gare ga batho ba diphoso go na rakgadi le wena re tlo go bana ke nonela gore ge re ya nneteng rakgadi le wena o wela ka gare ga lengoro la diphoso ka lebaka la gore ga o a botsa mogadi wago wa bona nke ba ore nna ke mmoditše fela mogadi bo monnyane o mogolo o a mmakatša gore wa ya se ya mmotsa yena nna ke le rakgadi ke mmoditše a kere ka mo rakgadi ke geno ene wa goroganga ke re ke setlogolo a kere ka moko ke ngwana a butiagwa ke jale ka rakgadi bo swanetse gore o mmotse and then go tswa go yena gore o atla go bagala magolo wa ile sela mmotse Prof, Come. ke na le kakanelo re bile le ditshela-tshelana tše ntši pele ga tše ka gore ge ngwana e jantasa ke mo founetše a re go nna re tšhetše ke tsele majwaleng a re orit be ke fo go botsa gore swadi kwa majwaleng a felela moo so ya maloba gore ke seka mo founela o dira dilo tše ntši ka ga gago a mpotse na dilo tše ntši ka diberedina ka mpotse ke na go bolela nnete e sale ke go maaka lapeng la mogadisong wa morago ga lefu la rangwana bana ba ke tlile ka ga rangwane ke se bose ke gapeleditse go dula ga rangwane e sale ga ke sepela tšatši la tlhokofasa ke fedišebe ke pedi 10 days nkietše ga gago ke dutše kwa go se bose di ka tšatši la lehula go se bose ke rogile ba o mpediše ka ntle ka tšatši la lehula ka moraetšetše bakgekolo a mpotša ga e le gore nna ke utlwitše nama ke tlišitše ka gaka ka gore be re thende gore ka gore buleng ke ngwana go tlhakoko ka fokopo re a ile batho ba ba išebile sotlhe ba mo tlwaela ra plana gore a go apeiwe ka mo gore batho ba ba tswang ka loko la borena le lentšhi le tswa ka thokong le seke la tswa le ya ka fokopo ge morago ga polong le tle le hlape matsogo ka mo lapeng ke ka mokgwa o e kwa kere e feditše e le gore nna ke utlwise dijo ka fokopo ya di tliša ka gata gona re be re kwane gabotse gore re tlo apea ka mo gore bana ba borena ba ba tswang ka kwa ba seke ba gapeletša go ya ka fokopo ba tle ba hlape matsogo ka mo gae mara kile ka roga go mogadibo ba ka ba le ba bararo ba sa phele ke boditše ba tsene ka gare ga mmotoro wa mokgaladi ba re re sepele ka mokgwa ka go roga ka gona tšetšileng ka tšatši la lehu lepodise le leka ka morena ka rona ke sepele ke dutše ka kgang ka ga mosadi ka dula go fitlha 10 days ka laela ka sepele ya mara la tseba magagešo dintwa tse di leng gona a di gata and-e ke nyaka go le botsa ntse nngwe nto e diragalang e tlo diba bana ba lena ebile e tlo bušetša bana ba lena morago batswadi ba le nkuša bohloko gobane le hlola bothata bo bogolo ba letlholo lebile le hlola bothata bo bogolo ba gore go seke ga ba le kwano gare ga bana ba lena rakgadi mogadibo ba babedi ke kgopela taba e teng re na le bothata bo bogolo ba tate mogolo rubeng o tshwanetse a lapile re tshwanetse re tsebe gore re mo isa lapeng le leng re na le bothata bo bogolo ba ngwana ka mogae themba o le ena a llang re tshwanetseng re mo lokišetse re tshwanetse re tsebe gore re mo isa lapeng le leng
re na le bothata bo bogolo ba go tla go thorola ba go tlhapiša ditlogolo re tshwanetse re tseba gore di tlhapiša ka gare ga lapa le leng taba ya lena ya ntwa e tshwanetse e be gona go bane lapa leng la mokgekolo le berekile go tloga kgale gore bana ba gage ba fela modimo o ile a lefa mahlatse a lefa botlhale la tsena dikolo a gona batho ba ba ileng ba thabela seo le buile gape modimo a lefa tswelopele go tsogile tlhakatlhakano godimo ga maphelo a lena le bana ba makgekolo rakgadi go nyakega gore le dula fase le nyake go tseba gore ntwe e tswelela kae gobane selimo sa bolena se a lla ba ke bomogadi bo ba na le mathata ande motho a tshwanetse a lokiše ntwa ya bona e le bomogadi bo ke wena rakgadi o tshwanetse o tšee ba bomogadi bo o ye tieng le bona o ye go dula fase o bolela le bona o wa ge betši ba mmago ka lebaka la gore ge betši ba mmago ba sa kwane mohlang ka lapeng la ga go dira modiro na o tlo thuša ke mang rakgadi rakgadi o rakgadi ya bana ba ka mokana ga bona and then ge go ka diraga ka gore ba go pitsetšatši le lengwe ba re o tlo phasa ka lapeng le le rile o tlile o bereka jwang taba ya lapa le e tlo hlola bothata bo bogolo gobane le go bule gore lapa le ka ge e le lapa la mogalabe le tshwanetse le tle le sepele le bega malapa a bana ba lena kudu ba masogana a tlo tsena ka gare ga bothata gobane malapa a bona ba tlo a bega jwang go ne le pako ya lapa le e leng gore ke la mang ke la mmago mogalabe wa gešo ke tlo ya go yena ke tlo bolela le ena bana ba kgoro ye gore ba be le tswelopele ke ge lena batho ba bagolo ge le ka kwana taba ya tlhokego ya kwano e thomile ga ga botata go lena ga ya thoma mo lekolo fela a ke nyake gore re ketimele kua morago re tlogela nto e leng kgausi ye re ka e lokišang le kgono batho ba sa phela re na le diphoso tse re tshwantseng re ye go di lokiša tsa batho ba ba robetsile gone wa le go batliwang na ka sebake nao šile gona ka kua ya ke tlo go fa chance na nna ke nyaka go tseba gore na mabapi le tabeng ya meleko ye e sa hlelang bana ba ka mo gare ga lapa la mokgekolo ebile ba boang ba hlokofalang ba welang ke malwetse ba welang ke mathata a ditshotlego bana ba lena ba tlo fetang ba tsena ka gare ga majwana re tswa jwang ka gare ga yona re nyaka manyalo re nyaka tswelopele mo re nyaka malapa mo na malapa o re ya go a aga godimo gae nto e diragalang a se yone mama gone wa le mogala borobedi o ka se dule o le swa ke mama o se wa tlhaba o tshwanetse o tlhabe malapa ši ya gona lapa tafolkopo le lengwe lapa ši dilong lapa la gago nyaka e be le leng ngaka moremi thobela marena ke itse ka yona December eo ka ba botsa gore ke boletse gore ke tlo romela ngwaga yes ke rometse ngwaga ka re ke kgopela gore ge ke apola ke gape ke tlhaba pagane gore ka moga lekwana se se tswang ka molomong waka ya se na difana wa ikušiša pagana all together jwale selo se sengwe seo se botsišang se sengwe ke ile ka botšara mogolo simone ka re ke tswile ka tšama ke botšiša ba re ke swanetse thotha motse wa mokgekolo ke tafokolo ba re ke tšee mobu wa ka mafuru ne o waka ka ona ntlo ya mokgekolo le mokgalajo ne ga mogolo a diega a sentle le lepotšing le karabo ntsheletša gona jwale gore e ke ikweleng e reng e ke ikweleng bana ntloe ya makoko e swanetše o aga ke rakgadi le bana ba bo mangwane mmamogolo ko gore ka mokgwa e leng ka gona nna ka mo a ke nyakega wa ikušiša so ke sa na le motswadi ya ka maphelo o mpoditše a re mamse ke kgopela gore o tlogele go hlwa o batla ngwanaka tlogele go hlwa o batla
a ke re o dirile jang o tlo phasa why o swanetse baka go tswela pele ke romile tetelo tšatši le leng morwane ka tetelo ke gopela gore o botšiša ramogolo wa gago gore nna le ena re baka eng wa ikwešiša ke na le ngwanyana ke na le bana ba babedi ngwana ka ga gopola ramogolo wa gage gore e sale a feleletša a lefu la tatage o lla megokgo ya kolobiše sefega wa ikwešiša e le gore ke motho wa a beng a etla gae gape le gape wa kwa a ke correcte mogaditšong wa ka taba ya nama go rekile kgomo ka labone ka laboraro ke bona batho ba tsena ka bontši ne and then gwa tla go a rekiwa kgomo ya poloko okay and then ba bitre ba itša ba segelela nama ba bona gore name ga e tla le sekotlele ba mphounele ke bitša mogaditšong wa ka re gantse gore nama e kae e le ga ke kry-a report gore dibakete tša batho di a tswa ka vene dibakete di jale ke patetše dibakete tša batho ke patetše dikopi tše di dirilweng ditee tša go tla ka mo mabitleng mo le dijo tša diphiri be di sentse apea tafokompa se di ba tafokompa tsogetse kwa gae go tlo apea wa ikwešiša Mama ye. gore everything e rwele ere ke kwamo batho ba bitre ba rile ge ba segelela nama ba bona re nama kgomo ga e tla le sekotlele aga wa botšiša mogadi bo wa re namela e kae aga a re namela e kae o itse ena a tsebe mogaditšong mogaditšong a ke tsebe o ra gore ke e tšere na wa ikwešiša sešemo be se le enough and ke ba a bolela gore ba kwane gore ba aroganya lefu la monna ka beng ka se dumele nna beng ka se dumele be ke kwešiša gore lehu le swanetše ba mo go tee ge e le gore yena o ba tipoditše gore o aroganya lefu la monnaka a sa mpotša she was wrong are yelele moya yelele moya yelele moya ke o tšhaba moya are yelele moya yelele moya yelele moya yelele moya are yelele moya yelele moya yelele moya yelele moya
sello ke llela moya a re ga ke lelina maye one nna ke llela moya ka lebaka la gore moya o tlo tshwenya bana ka lebaka la gore moya o tlo bakela bana dikotsi moya o tlo bakela bana tlhakatlhakano moya o tlo bakela bana gore ba tsene ka gare ga mathata gobane monna o a llang a reng ke Rubeni a reng nna ke tlhokofetse ka lekgolo la sebaka ba gešo ba dirang ka nna ka lebaka la gore ke boa ke tsene kgorong ke tsene ka bogare wa bona mama wena le mogadi ba go lelwantwa e kgolo ke nna la moya ga ke nna le dilo tse dintsi ba bogadi ba gešo ba ga lekwana le ba gešo ba ga bomma bana ba mma ba e leng gore ge ba bona tatemogolo Rubeni ba re malome ba re rangwane ba e leng gore ge ba mmona buele ka motswadi wa bona nna ke llela moya ga ke llela dilo tse dintsi dintle ke le leng gona ka tsebo ya thomo ya semoya ke kgona go bona gore di tswa kae ke kgona go bona gore ntwa ya lena e tlolo go fitlha neng ka lebaka la gore ntwa e ne le batho ba ba itlhokang ka mo gare gobane ga nkeba e ne le baeledintse be se mo e leng bona metsi ya ke le boteng metsi ge ba fitlha bogadi ba kgone ke batho sonang ka leno so batho ba bogadi ba tlo bapala ka leno batho ba bogadi ba tlo letlaiša gobane lena le le ba babedi ga le lethekgo lapa la bogadi le thekga dingwetsi motse gore ke motse re o bona ka mosadi ene motse gore o tiile re o bona ka betši ge ba thegane ga o nyaka gore ge o le mosadi o tlo tlaiša ge bogadi fitlhang bogadi le betši lena le fitlhe le thome le šupašupane ka menwana le be le bue le seke la kwana ebile le be le bue le bana ba lena ba lwa bana ba lena ba nyake thuso ba seke ba e kry-a betši ba ka mo ga lekwana batswadi ba lena beng ba lena mo ba robetseng gona ge ba bona ntho e leng gona ba kwafo e re ke le botseng taba ko monnyane mara ke tlo le botse a le ratane a le nyakane a le bolalane ga botse le tsama le bolalana godimo ga dira tša lena ba e leng gore ba le tlhoile ebile ba tlhoile le bana ba lena tlogelang go latofatsana ka boloi bo tseba ke setlhare gone gone rangwane o robetse ka leku le lešoro le le nyakang gore re le yamayamela re ye go nyaka go tseba gore mogala wa gago o šile ke meleko godimo ga mona wa e leng gore o be go le bona ande mma gorena ntwa ke tlong go go botsa ka morago ga leku la mogala wa gago ga se ke leku la ema leku le tswela pele leku le tsene ka lapeng la bogadi ba gago le tlo kgotsofala ga le thoba le ya go ja bana ba bannyane na mma gorena le kušane bohloko o ka se bo compare gore ba bona te bo bogolo ka kakang ba mang ke bo bogolo bo kakang a re tšee bohloko bo e leng gore re kušane bona re bo beeleng ka kua thoko ntane re thomeng re swarolaneng re pheleng re lokišeng diphoso thoso ya mathomo ka mogare ga lapa le ke lebaka la moleko o leng gona e ne o sa šetšweng re tshwanetse ko o šale morago ke o lebelele ko ntši ke ya go ntšha moleko o buang godimo ga kgaruru ye e leng gona motswadi wa molomong ga lla sa tloa sa le monna o llela godimo ga bana ba gaga bana ga ba tšea mahloko ka moka ba bea go bona ba thoma go tlhoya borakgane le boramogolo a gone ngwana a ka ratang go bona mma ka tšholo ga dikeledi a gone ngwana a ka ratang go bona papa ka tšholo ga dikeledi a gone gore badimo ba ka tliša dimpho matlhatse tswelopele mebereko godimo ga kgoro e le tsona mma gore na o kwele bohloko le mme ka mola o kwele bohloko ke kgopela gore taba ya lena ya ntwa e eme lapa le lokišiwe lapa la gago le lokišiwe o tswa go phasa o phasitše o nnoši mama o bolela nnetare wa e o llela lapa
lelapa le o tlo nobola ko go isa dillo o tlo nobola ko go phasa le ka se tsoga le belegile gobane batho ba tshwanetseng ba dire lapa lela ke ba ga lekwana wena o tla go lla jwale ka ngwena ana o tlabisa ke mang gona o tlhabela kae tate taba ya go mme ge o ile go dula le yena fase wa le ka go moeletsa gore mara bothata bo botlang ke bo bogolo Prof, a ke bontshe taba gore ka mo ga lekwane ka mo lapeng letlho re bana ba mokgekolo mogalane ba re kwanago sa re tloga go swabela sekwane re tlo mo fapane matsentsi a lefapa le ke mesitseng e fapana ke beng dira dikwane se dialwa a tlo go botse taba ya maloba jana e sekgale ke tlhokofaletse ka abuti ya ka maphelo abuti ya ka e ke go tlhokofala a ke bontshe gore diphapane tsa lapa le ke mo e leng gore mosadi wa lapa le ka tswaga abuti ya ka o ile jwale ka dira e seng jwale ka motho e leng gore ke moeti wa lapa leo o mona le madira ka motibela ba fotokomela ka tsatsileo ile ga a kile ke ka baka la dikgotlane tsa metsi a lapa le ga di kwane di jalwa a di tse gore ka gore ngwana jwang ba šetile nna ke nnosi a di tse gore ka go šetse nna ke le nnosi ba tlo dira jwang ka baka la gore ntho le ngwe sa ntse o dira ke nna mosadi wa lapa le o paletse ko go tsena ka kwa lapeng la mogolo ake ile ge ba mmoditse gore ena mogolo ake o dire ke ene metsi di a re losanya ka mo ka se gore a kwana re le bana ba segola re gote re kwana re phatlalate ke metsi nna le ke kgopela gore a nkela gote beakane ba tepotse gore ba nyetso ka mogale kwana ba tepotse gore a tee ka kgomo ka mo jwane ye mogata monyana nako a ke se gore ka dira go dirang ka baka la gore ke kantse ka tsadisa le kantse ka tsadisa ke nna gona ka molapeng jalo a go dira ka mokgwa ke se gore o feleletse kae a le kae magorena ke bona o ka re o nyaka gore boledi ganyana le re fela mo fesu papa go le gore o nyaka go bolela a ke nyaka go moganetsa go bolela ke nyaka tse ditso thabela ngaka kobela ramogolo e be e le wa ka gae ka kwa gae a topa lotso morago ga dilo ka dikapolo tša mogala jaka a se batla ba etsa wa ikušiša a ba thoma go sempolediše all together nna be ke naganne gore ga o le ngwetse o dirile phoso ka ga batho be ke tsetile gore ramogolo o tla kampotsa gore mmago tetele o dirile phoso ka 1 2 le 3 wa kwa ga mpolediše le nna ke mo lebelela wa e bona ntho jwale ke thabetse fela gore bana ba lapana mandela le kgaitsedi ya gago ba a re rata ka rata lapa laka wa ikušiša ba palela ke batswadi ke gopele mo tšhepotšišo noso ge motho a sa tla dikapolong tša ngwanago wow o ka kgatlha ke eng gore ge morwago a ntšha magadi o molate be ke na le bo ke tšhabelang ramogolo o mogolo ba sa phela wa ikušiša o tlile a phetha ngwanaka a bajwa wa ikušiša wa yena a sa mphale a tla kgorong yaka go swana le nna sa mpotsa ga a botsa le mamogolo wa setla go tlhokofela ke monna wa ikušiša ka kgorogo ya tumelo why a sa re phale ayaga mokokwa
Papa.
lebaka la gore ka Mogalokwana dilo tsa bona di loko ba tshwanetse ba dire so ka Mogalokwana ba tshwanetse ba thome ka go apea jwala bo ke ba go kgopela tshwarelo ba Mogalokwana ba tshwanetse ba tla ba late moya wa Mokgalabe Rubeni mo o leng gona ba tla ba o tlise ka gare ga lapa Rubeni a fitse gae ka lebaka la gore Rubeni ga a fetsa go tlhokofala Rubeni ga a laelelwa gabotse ene Rubeni o jile ke meleko Rubeni o tshwanetse gore ba gabo ba mo lwela ene Rubeni gore a tla kgone go ba le boroko o nyakela gore go be le khutso ditlogolo tsa Galokwana le ditlogolo khutso le tshwanetse le beng ngata e tee le kwane gore dilo tsa lena di tle di kgone go loka di be gabotse a ke le botseng le na le bothata bo bogologologologologologologolo tatemogolo wa lena sebelega bo Mogalabebeng ba lapa le o tla go bolokela lapeng le lennyane ande ko mongwe wa tlholang gore go be le tlhakatlhakano gobane gore bana ba ka ba tlo lokisa kwa dilo nna ke sebe ka lona ditlogolo le ditlogolokoko le tshwanetse le tle le beng le kopano le duleng fatshe le lokiseng taba e ke tlo fa basadi ba kgoro ye le baagelwana gore ba kgone go dula fatshe ba dudise betsi ba kgoro ye ba baloile a ba kwana ene baloi ba tsebile gore ge betsi ba kgoro ba ka kwana kgoro ye e ne le ditlhalefile le ruteng go na gore kgoro ye e tlo ba le tswelopele ene bana ba kgoro ye ba tloa ba bakgumi jale bokgumi le tswelopele mo kgorong ba lemogile gore e tlebe gona ke lebaka la gore go kaone baloi ba ye go tswalela ene tswalelong ya gona mo go bereka kgoro ye ka metsi ya lešata a phororo go le go phele go na le lešata re na le lešata go akhwiwa re ka dirang go tswalela lekhule le leng gona gobane ba re go batla ka bakhu ba borena gore bakhu ba borena ba tle ba be le khutso re tshwanetse re tlhole khutso go bona ene go tlhola khutso bakhung ba borena ko re sepediše dilo ga botse ke boletse ka re tatemogolo wa rena wa principala o ba mo lekileng go tloga mmerekong wa gage lapeng la gage re tshwanetse re lokise dilo tsa gage di be gabotse mma go rena tšea pele o ise fase a se nako ya tshele go na le motho o motee wa mosadi wa lešetseng morago le tlo tlhokofalela ke banna ka moka le tlo šala le ne le nnoši ene ba sepela banna ba Galokwana ene go šala lena ene le o šala le sa kwana ga moleko o fetsa ka banna ba kgoro o tlo swara bana ba masogana ba kgorong nka e leng gona ya badimo ba mpantšhang yona ya moleko o sepelang o le gona mo o tshwanetse go o emišane gore ko o emiše nka se o emise ka gare ga ntlo nka se re gone mollo ra o tšhela ka parafeng o tlo tukela ruri a ke sa le taba le dintlo ke na le taba le tharollo ya ditaba tša kgoro ye Bagalabe ba bagolo mong wa lapa le re tshwanetse gore re ye go dula fase le bagabo Mogalabe re ye go lokisa taba ya Mogalabe re go tlosa lapeng le lenyane re mo ise lapeng le legolo re mo tšea ka pudi re mo tšea re mo isa mo go tshwanetseng gona gobane o phethetse dilo lapeng le e seng la maleng re na le bothata ba bobedi mo go riang gore Mogalabe ga wa ska robala ke meneko le taba ya gore re mmolokile ka gare ga lapa lela fela lapa lela ba Galokwana ga ba tla semmušo go tla go lebega semmušo wa tseba re wae ba re wa ga lapa ba re wa ga ntlo ya mmatswale le ra tswale ka garago ke lebaka la gore ra tswala ga go le mmatswala ga go ba re ka ba tsena ka gare ga lapa ba lebelela ngwana bona a re lapa la ka šedile ba re lapa lela ga re metsebeng gobane lapa lela ga se babe wa semmušong ke mo ba reng a ga ntlo wa ge le mmatswale wa gago le ratswale wa gago o tlo e ya ga ntlo mama o ka se be le khutso o tlo e ya ga ntlo o ka se be le boroko ntlo e tlo dirang gore go be le boroko ke lebaka la gore ba Galokwana ba sepele ba ye go bega motse wa la semmušo go tsebagale gore bogadi ba gago ke kang swantse re be lelapa la rangwane le la ramogolo ge e le gore le e tla ba lapa la ramogolo gona ga re tlileng re ne kgetho tse pedi re thotha lapa go ba re ya ga lapa la ramogolo ke tse pedi fela a re ne ye nngwe kgetho ge e le gore re ya go thotha lapa lela ra le lokisa la ba gabotse re tlo tšea dititikwane ra robadiša dilo ka mo ra tšea tšaka mo ra di iša kua ra di lokisa gobane batswadi ba gago go ne ntse re bitsang gore batswadi ke go ba gatiša ka gare ga lapa ba
tseba gore ga ba tsoga ga ba khuballa ba ile go khutsa ba ya lapeng le lefeng magolo le kwana o bona bothata mo boleng ngwana mo ke gopela gore o nyaka gore lena bana le kwana ene a go tlo ba bonolo gobane ka gare ga lapa la go ba le meleko go tshwanetse go be le ntwa re tshwanetse re expecte gobane maku a re fitlhetse ene maku a tanga se maku a mabotse ke maku a madi ene a gone mosadi o a nyakang go ba motlhologane ge o lekgoditsana ka gare ga lapa o kwa botlhoko ene ga o thoma o e kwa botlhoko wa kry-a e le gore botlhoko bo oketsa ke tshwaro ye e bang bona kgorong and then o thoma go tšea dilo tsela ka moka o di bie go wena and then go tsoga go latofatsang mama ke gopela re tse ka moka o di le bana mama ke gopela tse ka moka le di le bana naganelang bana ba leng nto e leng gone mo kgorong ye e le jalang banna le swantse lenyana mogala bo wa geso o šetše ya nnoši gona gore le yena o dietong gobane ba ga bo ba ile ba sepela ka tsela ya semaka makhu a tatelano makhu a e leng gore a amogelega ene ka morago ga makhu ao ga re kgone go dula fase ra ratišetša ka lebaka la gore go na le tshele go na le ntwa go na le mokgwa wa diphapano tše kgolo tše di dirang gore rakgadi a se ka tse gore ke lapeng la mane lapa le re ka le lokiša lapa la mama re ka le lokiša mogalabi wa mama re ka mo lokiša ba gabotse makhu a ka fokotšegang ka seemiše diku a kgonagale modimo a ka mphake ka mo fela lekung ka se leemiše fela re ka dira gore le fokotšege ka ge re ka lokiša dilo tša ba gabotse mama ke gopela re go hlaba o hlabele ka tše ka moka tša pego tša dilo ka moka ke gopela re o thome ka go hlaba ke gopela tše ka moka tša go dira metse hlaba pele gone jale wa bona o šetse o thoma gore bana ba ntšha magadi bana ba dirang go tlo fitlhela ka gore bana ka gare ga manyalo a bona go ye go tsoga thetherekano e le lebaka le legolo la gore re nyadiša bana ka gare ga lapa le leleng le dipelaelo le dipolelo le mathata ka gare ya ke a go kwa ara o tsebe gore moitši ka moga lekwane a se motho ge o ka re le dutše ka moka wa ntšha suggestion wa fa keletšommono wa nkwa kere are e tšwa go mang pele e tšwa go mang kore ba nyaka go tseba gore polelo e e tšwa go mang ga ba ka ekwa gore e tšwa go especially nna e tšwa go mamse aowa a ba itšeng wena wa rata or ga o rate ngaka ke kgopela gore nko bolelele rrabogolo o a šetšego o botše yena gore tlhabišo ya ka e be ka mo nka itšera le kgwedi e tlang ba tseba ke leboga eng mama ke leboga gore o sa nyaka go tlhapa re sama le bothata gongwe bona kgone le e leng mona a mpore o di tshwana di tla lena ande jaaka mola ke tše thata ramogolo kapa go lebo ramogolo re kgopela go bolela bana ba ba le papang gare ka le bona go bana ga kgoro ye ya go kwana le bona bara jale basadi ba ba santse go tswa go mosadi ga nye e setse meboto mosadi o santse o laolela lapa le ke lapa la thuto ditikiri ka mo di tira ga botlhokwa ka mo lapeng bara jale ga ba geng bana ba ba rena ba pele go phela dithuto ka nka ka ka lelelana gore re tlo kgaisetsana ye mongwe a re nna ke tsene sekolo go setlhele taba eo ga e disefelo ka baka la gore re maaforika mo gongwe re ka no tla di-western cultures bara se se šala gore maaforika o santse tse tshwara sa aforika
ntle ditlhagiso di bitsa madi mo santlho wa gona jwala ke bontshe gore le mogatlamonyana nake ga a laolega mokgekole ga a laolega jwale ke kgopela gore a laolege a tlhaetse batho ba gale kwana ka go bona le a sa golola taba ya gore yena bare ga isa tse sengwe kae ga e tseo e sa tse sengwe se ke sa tseo go ka gore ga o dire tsone jwale ka baka la gore o ile a golola tabe engwe wa mokgekole a yena o tlo tlhadisetsa dibolong kae-kae ka baka la gore ka bo bogadi ba gago ke marupi ke dipolatsaneng yena bakgotsi ba gago ba tlo go sela a ka ka tlhadisa ka mo jwale seo ke sa afrika fela ga wena na le dipolakana na le dinako tsa majwang ka ke mo di tswa go disemong ke dibja lena moo o santse o re tlhatisana ka bone ka moo go tloele sekolo jwale mokgekolo a sa fa ke motho ga bona motho a motho ilego ka molateng yena no ba gore yena o tlo dintšha ka ga o ka mmusa go ka ke dikemang ka maaka sekobolesegolesana o utlwa ka sekgomong a sa dula le mmagorena ka molateng ka morana ge sela moo le banjo le ka go mmusa ke bana monakileng ka moo a ka se le botlhe ramogolo re ka dira eng go lokiša seemo go nolofatša seemo go bea dilo gabotse ke go kwa gabotse gore mama go bolela le yena a gokwe ke ne nneta gore ye o ka e lokiša gobane go ya ka nna ke bona o ka rotlalane kudu and then ke ne nneta re yo a ka e lokiša e ka sepale go loka lenyalo bana ba le ba rangwane ba swere fane ya rangwane and then ge ba tšea fane ya rangwane ba phetha dilo tša ga lekwana and then ba phetha dilo tša ga lekwana ebile go le motse wa ga lekwana ebile ngwetši e iletše mokgalabe wa ga lekwana a seebe a hlaba fela jale re dira eng go lokiša seemo se tate mogolong tate lekwana gore dilo di kgone go loka di be gabotse le lokišetšeng bana re ka mohlabišana o le yena o lokile ka dilo ka moka le kgwedi e tlanga ka tlasana mama ba e thabela nyaka gore a tlabe a tlotlholodila ngwana ba ditsela a sa tlaisa bana a sa tama ke tima ya kwa lokoa maanyano ke senya ke taba ka ipee ka mo go mokgekolo ka ntse leloko la gabola la mogala o le tsentse ka lapeng la gagala ka lekwana mola ka ga lekwana kgolile ka ga lekwana lapalela ga ka kwa ga lekwana ke lapa la rena le a se lapa la gabone e ye dula ga lekwana santse o fumane ka mone ke ka ga lekwana a se ka ga mogala ka mona ka busa botodi ba ga lekwana re ka se diakanya le ka bona gore ga ke nthabise ke nna santse go laola lapalelo la gago se la laola ke ba gago ke ga sa nyala ke ba gago nyese ke rena alright ke go kwa gabotse ke tlo go fa chance mama ragadi a re tsena tabeng nako mogalago wa mama a fetša go robala o laeletše ko wena o mo laeletše wa reng gore o ba le gore a le wa tlhokofaletse ngwana mogala bo hlakahlakane ka gare ga sekolo a tsamala mo ketimišetša lefelong la go thuša mo gongwe tleliniking nna ge bašala ba re šurobetše ke mang a khunameng a re bale go a tsamaya re ya go tšea o rileng go molaelela ke tlorawa a re sephele ngwanedi o e ka gae o ba le tleliniking o sekolo sa gae se se le kgausi le tleliniking ke go bere ka go mokekolo nna ke ke le merekong ka mo ke motlentšha bamphounela ka lana taxi a ke tla masurumphaka ba mpotsa gore o collapsitše ge ke tla masurumphaka bamphounela ba re mogalabela go tlile ba di-paramedics ba confirmile gore speech ka gona kwa mogalabela ba re ka thefuloko ba tla ka sela re tlo kopana kwa tleliniking ya ga matsepe alright mama ke nna ka go boeta pele e heso motšea a ilo tšhika ka gae a ya ka toropong alright nto bohlokwa gore motho o hlokofaletše kae o fitlhile a sa phela tleliniking mama ke ra mama ka
a collapse. Yeah. They can have 4 months to buy your ticket and to say in the clinic is school. You better take a move. Then, deputy have a phone and put a body to collapse the ticket. Luckily enough, Mishmaya Ovala, when I push a group of driver speed. Then I'm a chicken Macadam. It's a pain. It really matters a necessity. I like a woman. Maybe, but that was ultimately, it's a logical feature. I look at ambulance and private. A local one, a ambulance and government, immediately. What I hear private. I think look at it, I'm president. O ya le ka bona ka mogo o neng a kere ke ba shumi mmogo le wena ge ba shetse ba go tlhalosetsa ka morago ga poloko o shetse o godile moyeng go ya ka bona ge ba go botsa ba re mogala bo o tshwenya o feletse kae O feletse mo entrance rakgadi o molaeletse a le kae ba di mogwetši ba gore ba šinteng ka kwa tleliniking o bona gore o molaeletse ka tleliniking mara se mo a feletseng gona o tlo tshwenya and-e a ka feleletsa a fela a iale ka mo sekolong bana ba bona moriti e a lokišega taba ya go tshwana le e riagetse gantši mme o bereka ka tša maphelo o a tseba nna ke nyaka gore re tlhole khutso re riele gore bana ba tla ba be le tšwelopele a ke gane re kusane bohloko magagešo a ke gane magagešo go nenetse diphethagetšeng fela ke nyaka tšwelopele mama se segolo ba dumela lenyalo sa bobedi go na gore go tla ba le go dumela gore taba ya motsola re o direng o beng ga botse nna ke gona go le thuša go tšeo di tlhokagalang tša setšo tše di swanetseng go phethegala gagolo kudu go etša baloi ba ba šetseng bana morago letsogo la ka nka thuša ka go tlhokomela bana bao ba ba tlaišang ya bobedi ke nyaka gore mama o dule bogadi ga botse ke duma gore le tle le be le kopano ka mogare ga lapa la motlhokolo le tle le botšanetse e leng gore be le sa tshwarane ga botse ka tsone lapa le ge o ekwa mama ke re dipile le bana ba go ba le tšwelopele be go sene gore le ge le ka rata lena le le batswadi ba babe ba ka rata go bona lapa le letsogile ntle le lapa lela ge re lebelela lapa le if ke nnete ke lapa la di-degree why le leso ke kwa ramogolo nkare wa offrend a re ke rileng ka setlhabišetse ka baka la go gomarate wa ebišiša e tswa kae yone ntho ke ke senya ke dialogue go kwetša re mara ka bosebotse a ke kwešiše gore o e tšea kae yona eo because nako e re le ka mo I think motswala o gona a ka ntlatsa wa ebišiša nako e re le ka mo ke ba botse gore ke kgopela gore ke apola ke tlabe mara ke kgopela improva mole le mole mang le mang ge ba leng ba e tla ka gabo a improve no motse o kgona go lokiša wa o bea wa o penta wa o riang wa o lokiša ya bobedi a ke laolege wa ebišiša mara sorry na botsenna wa e bona ntho but a ke laolege nna gape se sa bitseng gabotse nka se se letse so feta jwa mo mogolong gone moo a ke laolege a re lokiša le ka kgona go tla go ba le kopano ka mogae ke na problem go na le dilo tse dingwe ke kwešiša re ka se di bolele go tleng di tla nyaka re tle re di dulele fase re tle re di bolele ga re ga dilo tse ka bokana ga tsona mama re kwešišane bohloko ene re nyaka tšwelopele ke kgopela gore le bieng letšatši ke tlatla le bagalabe ba ke šomang le bona ra tla ra lokiša taba ya ka mogae and then ka tla ka lefa tsela gore le bana ba gabo rena ba tle ba kgone go ba le tšwelopele lebaka ke gore ge re ka tlogela seemo se re šia ngwako wa badimo ka mola go tloga šala go e ba le bothata ya go na le something ke se go coach ya ana ke mohlolo ka mamaka a e tla ka raka
Mama ka ke se sia ga stana wa go mhlala. Wanga? Ke phosho ge mma a itla ka ga kana. Ke phosho ge malome wa ka a itla ka ga kana. Nna ke tlo abuse ke batho ba ga lekwana. I'm very sorry. I ke tlo abuse ke batho ba ga lekwana. Mama, ishapelo fase. Lebaka la gore go ntse le seemo se be so. Ke lebaka la gore a re na kwano ka gore ka gare ga lenyalo re bopa setswalo. Ge re ka bopa setswalo se e leng gore re nyaka go bopa tshwane ya ga lekwana le ba ga motlhala. A ke re ntho le e nyakang ke gore a re nyake gore ba ga motlhala le ba ga lekwana bangwe. Lenyalo ke go bopa setswalo go be le kwano go tle go kgone go ba le perekisano. A re go bone gore a re ne ntho re ka e dirang mo wena ntle le bageno and ba geno ga go ne ntho ba ka e dirang ntle le ga lekwana mo go wena ka lapeng la gago. Bana ba gago ka moka batho ba ba nyaka ba ba hloka. Jwale nna polelo ya ka ke re a re bieng letšatši and then re tle re dule mo lapeng la mokgekolo re fageng teng. Gomme re bonaneng diphoso, gomme ge re fetša go bonana diphoso, gomme re kgobelaneng ditebalelo, gomme re nyakeng tšwelopele, gomme re yeng pele. Matswala ke o tutše gaka. O be go le bose ka mokgwa. Nna ke swanetše go lagela mama ka kwa. O ka se kgone. Which is unfair. It's very much unfair. Re ka se dumele mama gore o kgolometše motswadi. And re rata go bona batswadi ka moka ge ba ya go bana ba kgona go khutša. Ke fela ke bolela nto nngwe ke nagana gore setšhaba se se tla nko. Batswadi ba rona ba tshwanetse gore ge ba lela ba tsebe gore bana ba bona ba gona ba ka ba tlhokomela. Lapa ke le bose ke mo ke reng mama ge le ka re le lebetši la kwana mo go neng phoso ge e le gore phoso ke ya ramogolo mme mokgekolo wa ramogolo ge e le gore go ne mo mokgwathileng go ka kgona go dula le ena fase o tlo kgona gore mogalame go ne ntokomane ya phoso e ya direga mola go mogadi waka o ka re mokgwathile mola mara ga go se napoledišano then e ba tlhakatlhakana. Ntongo gape e ke nyakang gore botsa mama ke ke nakwa gore re thekganeng o na ramogolo ge e le gore o dira diphoso o sa tlo di dira. Why? Ramogolo o tlhokofalela ke bana ba gago and ramogolo e mo šetšana nnoši and nto ya gore go tlhokofala bana ba gago ka bo yena nto la ya mo go batša ntle le baloi ba ba leng gona. Kgopolo ya gage ya go bala o tlhokofalela ke bana go tlhokofala batho ba gago o šetše ya nnoši o šetše ka letšhogo motswišu go na le tlhakatlhakano le yona ka gare. O bona mama ka mokgwa e leng gore modimo o ile a kgona go blessa lapa le ene a lefa betši ba e leng gore ba ne le ponelopele. Ke kgopela gore se ke ra buša ke tše dimpe tše di fetileng. Ke kgopela gore tše ka bokana ga tsona di diragetšeng re ne re di sekeleng mola lapeng re di lokišeng di beng gabotse. Mama ke a kgopela ke a le kgopela ke a le rapela tše ka bokana ga tsona kore a di feteng mma gorena ke a go leboga. Ke kgopela gore tše ka moka mama re tle re di duleleng mola re di lokišeng gomme ge re fetše di lokiša mohlang go lokišwa dilo tše ka moka le magadi a bana a itla go beiwa ga botse re a bega difamily tše pedi di sa tlo tlhokang. Gonne le nna ke nyaka go lokišetša batho ba ba robalang a ba robale and lebaka la gore ba seke ba robala ke meleko ye e sa tletšeng lapane. Thobela Nne go ga phokane. ya Go tlotla ka ga lekwana re ke inviteng. Ge phokane a sa invitiwa phokane ka stage. o tswalana jwang le ba ba ga lekwana Ke ngwaneso wa ntatela. o ke ngwaneng O ke monyananake ya ntatela. And that is why ba mo thusitse ka mokgwa. ke a leboga. Gonne le ke nyaka ke tlo no kgopela gore mohlang ke tla mo nke ke be le ba ga lekwana pele re tepolele gomme ge re feditše re tlate re lokiša ka lapeng la mmalelena mo gongwe le le gongwe.
ka gore go kwagala gore ramogolo mogongwe go ne le tše di senkeng di mo swara ka botse a re di tseba se be ra dikwa and then a re sekeng ra napara jara ba re se be ra dikwa mo gongwe ga a ka tla dintšha ja kwala o ka tla ka wa kry-a ka nnete di le botlhoko mo gongwe o ka tla wa kry-a a ke re nako go motho o kgona go dira phoso a se bone gore mo ke ratang ke ratile motho dikgontse yena a bona a dirile ga botseke jale ke nyaka gore a ke nyake gore re šupane ka menwana gobane go šupana ka menwana gore go baditše nna ke tlo kwa ka ramogolo ke fa mmaramogolo gore ba tla ba bie nako ya ka pele and then ba tla mpitša ka no ba gare ga beke e ka no ba neng and then nna ke tata and ke nyaka gore ge re lokiša taba ye re lokiše mo gongwe le nyakela le bagalabe ba babedi ba e leng gore ke ba bagolo le ya ba tshepa ba ba seng bafane ya bolena ba e leng gore ba tla kgona gore ge re le mola re tšheditše tabo and then ba kgona go se tšee lesaete ba kgona gore wa neng phoso ge le nna ke re no mara ka moo ka re gone phoso le bona ba kgona go nsekena gore ka moo ka re gone phoso tene le tlo bona lapa la bolena le tlo wagela ya mama tate mogolo tla nyakela bagalabe ba gona ba e leng gore ba gona mo ba e leng gore re tla tla ra kgona go lokiša tabae ra e lokiša ya ba ga botse Kaya le primo bona.
Siwanyana ya papa, reto salaliona. Siwanyana ya papa, reto salaliona.
ke lapa la boraro fela ke lapa le boima fela moya gore pele ke tsena ka lapeng lela ke thuše tate mogolo šule o apere mask moyeng mogala bona o na le stroke mogala bona o na le bothata bo bogolo ba mala mogala bona o na le bothata bo bogolo ba go tla go thibana tate ge ke mo lebeletse ke motho e leng gore o na le dipalabalo tate o robaletse ke motho wa mme tate ka lapeng la gage ga go loketseng mogala bona gašo badimo ba re ge re ka se motlhokomele lena ba gašo ba ka matlhabeleng le tlo kwa dibitsa ba re o wele o tlhokofetse go etsa mmago sesi wa tlhokofetseng apeng bagalabe ba re ga ba bolela ditaba ba re o reng ka tate mogolo o a llang ka metlhale ka matsatsi a nyakang thuso a paletse go ikry-a ka lebaka la gore mogala bo a gašo o bethile o bethile ke batho ba e leng gore ba mmeetse dilo ene o di ratile di sepela le pele wa gage ke gopela tateng ka tadule are ke a go tšhaba moya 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 go ba fetše moya go ba boša ditaba ke na le bothata gobane ge ke kgopela bagalabe ke nyaka tša pele a ke nyake tša morago
badimo ba re te tlhokomele stroke se se tlo go bušeletša gobane stroke se ke tše dingwe tše di amanang le meleko ye e jileng mokgekolo a ke nyake go bolela kudu ka taba tša lapa la gago ke tseba gabotse re batho ba ba tlile ka kgogo fela lentso le re ge letla le re botša tate gore ga a ka se ke tlhokomele o tlote kry-a a le ka gare ga bothata bo bogolo ba go palela ko go hema mabapi le tabeng ya moleko wa a sepelang le ona go o leng ka gare ga teng ya gage go tlakantšha le meleko ye e tseneng ka tšatši le e leng gore mokgekolo wa gage bo ile ga e tla go satsaya go le meleko stroke se se go mathao le kae pa se go satletse o robedi ke duma go bolela le wena tse di tša gago moya o re nka se diphatlalatše gobane ke tše thata and-e e leng tše thata di ke kgomo a ke nyake go loša batho ke nyaka go bolela le wena ke go thuse o be ga botse o fona ntho ke bothata epa stroke o ga se fitlhile mothong se nyaka gobane go ka se tlhokomele se tla boa gape o ka se tlhokomela ka ditaelo tša setso o ka boa o ka se tlhokomela ka letlhakoreng la sekgowa gobane malwetse a mang a ne go aparela batho a amana le tša sekgowa ka gare a ke nyake go go tlogedisa treatment ke nyaka golwa le moleko o o leng gona gore na o enwa treatment o kgone go bona re go berekela o eya kae a o tsefele ke selo a o tshabiše ke selo a ke bone ntho botse godimo ga bophelo ba gago a ke bone mo e leng gore tate mogolo a ka tsoga re ke thabile ke bona o na le dillo tša metlha le metlha molato kempa o nyaka thuso ke tla go thusa ke tate ke bolela le wena ra bona gore re bereka jwang sesi taba tsa ga matšhabelela ke tše thata a ke dino mo ke ko ba galabe gore ba ka nkiša kae lapa le o dutseng ka gare ga lona le ketima ke tshwene lapa le o dutseng ka gare ga lona le ketima ke nogo lapa le o dutseng ka gare ga lona le peditše beng ba ka mola buele le tswaletsi mmago sepetšare wa go lo thoma kgantho wela ka gare ga mathata ke mo a ileng a re ke apeya kganthe mo sebešong mo a beng a apeile gona go na le moleko o beilweng mo o ipeileng mmago mošileng bagalabe ba mpontše gore wena o dutseng ka gare ga lapa le lala ka bo mmago o tlo bola ka bo mmago o tlo ba le bothata a re nyakeng tharollo a re ntshumele le bone a re ntshumele le bone
kgorong gore ba ka nyakela ena a kere ke nyaka ba nkwešiše ba kgoro ga kere ke molong ke tshwenya ke mokgekolo wo e leng gore o tsene kgorong a lelele a tsaba a phokgotlhega mokgekolo e leng gore o apara jale e meruni ya go ba le mebala ya go gatlana mokgekolo e leng gore ke moso ka mmala mokgekolo e leng gore o phela a apere manyela a go lekelela kgorong ya makgabelele mokgekolo e leng gore go na le polelo ka yena o a ntshwenya ga e le gore ba kgoro ba mo tseba ba tla ba mpotse ke ba nyakele ena lapa lela gabo le ena sesi le tlo loka e le gale gobane ka gare ga lapa le o dutseng la gabo mmago kore la gabo mmago le ne bothata ke le boditse maloba kane bothata bo bogolo ba lapa lela mogalabe o e leng gore o šetse ka mola gare ga lapa lela o felegeditse a nyala mosadi ane mosadi ya gage o sepetse o nyetse gape ande jale bothata ke gore mamago e ka sere le mosadi a sepenare o ya go tsoša lapa lela la magolo ago lapa lela le tlhabile mmago lapa lela le peditse batho ba ka bolona lapa lela le na le bothata bo bogolo go ke sepetse e ile malapeng a bana bagalabe ke bale ke rile nka sebere ke lapa leng bane lapa le ke lapa la bagalaba go tlile re sese ke ena a tlileng radio ngatale jale sese ke nyaka go go thusa nka go folosa thokolosi nka go tlosa leswisi fela go boela ka kua ga lapa lela o a go ikereya ge re tlosa thokolosi e ka kua gare ga lapa lela re e tlosa go wena nna ngwetsi e santseng e tlaiša le lelapa lela ke mang gobane lapa lela le ka setswalle lapa lela badimo ba nyaka go bona go dula batho gobane ba babi ba kere dilo tša bona tša go seleka ba di beile ka gare ga lapa lela gore ke tle di tšeelena di le fetoše balekane ba tsona go ya ka semoya nka le thuša fela bothata bo ke bo bonang ke lebaka le legolo la go bontšha gore lapa lela ke kgale le sa fela kotsišoši o ka sese o batlile radio sese lapa le nka go thuša ka lona wena nnoši o ka se lekgone ande ke sa bušeletša lekgone ka kua gare ga lapa lela la gabo makgolao e tswa wa e kere otse o a sokola a o lokele ke selo mengwaga gago ya tsamaya lapa lela mmago o bušeditšwe ka gare ga lona gane o boela ka gare ga trepe a gata moleko a tlhokofala lapa lela ngwetši e santseng e tlaitsene ka gare ga lapa lela e kae lapa lela gore le tla le tsoga le bega botse ga e le gore ngwetši ga e gona gona ge ga re nyake ngwetši e ka tleng ya dula ka mola fela re ka se go tšea ngwana batho ba dutseng ka gabo ra molatlela ka gare ga meleko e mekate botate mogolo ge ba le moo ba re ile ga botse re ka ya ra bereka lapa lela ra tloša meleko e leng ka mola ra ya go bereka le bakhuba ga bo bona mo ba leng gona lapa lela la kgona go ba le khutso fela wena o swanetse o tswa ka lebaka la gore ka kua ke ga gabo mmago ke lapa la bakgalabele le legolonya ka lapa la mmago mo o tlo kgonang gore ge o lla wa tseba gore ke tlisitše lapa la mmašhile lapa lela le imetse bakgalabele lapa lela le go baditše bakgalabele lapa lela le felleditše le ria gore bothata bo bogolo ba bakgalabele ba bagolong ba bana tata mogolo ke o etsela ke strong go bontšha gore ditaba tse di tlo kgola di tswa ka gare ga lapa la makgolo a bona a bone gore le ga le ditlogolo kukune ka loka ka gare ga mosola gobane mosola o rwele boima mola ba fitlhang ka gare ga mosola o loketse teng a ka lokela ke seng e ka se le wena noši ditlogolo tse di amanang le motse ola ka moka di tlo ba le bothata ke tlo le tlhapiše wine ke tshwanetse ke le tlhapiše ka pudi go na le phoofolo ye phelang ka gare ga lapa lela e nyakang gore e phele ka madi ande madi a e nyaka madi a motho gore ke tshwanetse re rie gore re fe madi a phoofolo e tswa re rata motswala ge le utlo kgone go loka o le gabotse botate mogolo ba godile modimo a ka se batšie jalo gobane o a bona gore go na le diphoso tse di leng gona ba tshwanetseng ba dilokiše tate mogolo lapa lela la geno ke ra tate mogolo la geno ge ngwaneng a robala o robetšantšhile dikgomo a nyetse mosadi tate mogolo ka le dintšhile dikgomo la nyala mosadi bana ba ngwetši ya bolena ye e leng gore le enyetše ba kae ngwetši e wa ya tsamaile le mo dirileng goba go bile le pako yang
Laura Magalu, Ika Robert, Arata, White, Arcobadi. Yalabaka Vansusa, Kinachi to Venezuela. Pagasima to Ravosil, Rurumenetuaso. Paka Vampita was ever from Venezuela. Paka Vampita Kinesi van to Venezuela. Oh, Mussolini van to Venezuela. Van to Chavosero van to Venezuela. Oh, Mussolini van to Venezuela. Van to Venezuela. Oh, Mussolini van to Venezuela. Van to Venezuela. Oh, Mussolini van to Venezuela. Oh, Mussolini van to Venezuela. Van to Chavosero van to Venezuela. Oh, Mussolini. Bagunche jamagadi bagenu bajajaba wa be wa buwa wa hlokofalla ke monna wa muilela ge monna wa fetsa go hlokofalla e ka ba bogadi ba go tlaisha e ka ba bogadi ba dira eng ge ba go tlaisha e ya o nyake mokutwana mo ka dula bonitse ka fanela batho bana gomme o llele gore ba go tlhabisha ka lebaka la gore ge o ka dumela go tlhabishwa gape gona ge monno la senya go tlala o a robetse mo morata a senkere a ilo le wena o tseba mahloko wa gage e beng e le wena moloti wa gage go šireletši wa gage le go leka gore o robetse o wa mongala o wa tsamaya o nyala malapeng a bana ba gaeno ga ba tšee kgomo tša batho ba di bušetša morago ge o fetse go nyala o nyala le bana ba e leng gore ba šetse ba ne le maina a ga bo papa go bona o tsepela le ona wa malapeng a batho mo e leng gore bana bale a na le bothata ba tlo ba le bothata go bane tata go bona o tlo ba nyala go nna le bale ba gaešo bana dilo tša bona di ka se tsoge di lokile go ba le mogalabe mong wa lapa lela o nyaka ditlogolo tša gage bana ba gage ba ba e leng gore ba thieletše ka bona bana bao ga ba gona bana bao ba sepete ba malapeng ebile ba bangwe ba bona ba šetse ba nyetše potsiso ko gore na ge ngwana o e leng gore mama ge o nyetše gabedi mola papa ga ba mo nyetše ga a nyale o swanetše go nyalelwa ka gobane santse a nyalele lapeng la batswadi ba gage gone ba ne lebelelang seemo se sile ka motho ge re ka re batho ba le ba modimo bale ba ye go nyala gona re bo nyalang mane andana ka ba nyalang mane gona re lapa lela santse le tswe malapa a mabedi gonne gona ro ba le malapa a mabedi gona ga e le mosadi o kwele botlhoko o kusitse ke tša bogadi wa e bana ba ba gage ba ge ba godile ba sa boe ba ya go thusa lapa lela gobane ke ya go mmotsa kua pele bana ba mogala bo re lelang ka lapa la gage ba ka se lokele ke seng ba ka nyalwa gone bole ba dula ka gare ga metsi ya bona ntlo e tlo swara bana ba bona gonne le sesi o tsere ba ikarabela o tsere mahloko o tsere dillo ka boka o di beile godimo ga magetla gage o dutse ka gare ga lapa lela la motlhoko a gona ntho e lokang go ena ande a gona go dilo di tlo loka go ena ande le baloi ba tlo no bapalela godimo ga gage ntho e leng gona nna batho ba le ba modimo ke ba fa maele re ba se ke ba nyala motho ge e le gore ba nyaka go nyala a ba boele ba ye go nyala bana ba ngwana bo bona ande ge ba sa dumele batho ba le ba modimo ke ba fa maele gore ba eme ba tlogele lapa lela kampane ba le nyakele motho a no le tlhokomela go tlo fisa nako ya gore setlogolo kuku se ka se mo se tloše malobjang badimo ka se ba tlhabele nnete sedimong e tlo no ba nnete ge re ka re ba sepele ba ye go nyala ngwetši ye nngwe gona gona re le ngwetši o ba nyalang lapa lela ka se tsoga ebile la gago gobane mohu o robetse ya tseba gore nna mosadi wa ka ke o bana ba ka ke ba ke iletše ke ba ebile ngwana mo fapaneng le yena mojako ka lekulane ke wo le ge o ka ba monno mongwe wa nyala bana bao ka se tsoga ebile ba gago o ka no ba tšea wa ba tšhentšhafatse ba ka se tsoga ebile ba gago ba tlo ba le bothata ba madimadi bana bao lenyalo ga le dilo godimo ga lenyalo o ka se age motse ka gare ga fane ya monno mongwe
wa nyaka gore motse o tsoga o be ga botse ge e le gore mme ba o builare ke te thoba pelo ka lebaka la gore thereso le rena ba baga dinako gore a batla išhabetše te thobe pelo o bone lesea leta re seke molato wa ngwana se gore o sepele o ya go nyalwa gape ngwana ga e le gore ke baga moreni ba ka diantwa go tshwana leo ba tla be ba ija magadi a makae godimo ga ngwana o moteo wa lekgarebe ba sa bušetse kgomo tša batho gona ga o šala mang gobane o mo šalang o mmolokile o mo rata o mollela wa mo aparela o ka se šale boramogolo a o mosadi wa boramogolo o lesea laka o lesea laka o lesea laka ye o lesea sea Oluseala, Oluseala,
tshwanetseng go ba fa yona ke thuso ya rena ke ya go hlatswa motse, thuso ya rena ke ya go hlapisha ba ka gae, thuso ya rena ke ya go ntsha meleko e leng ka gare ga motse go tameng ye
ya go tla go nyaka ngwetši ya ka mola goba gore e bue goba bana ba bue e tlo nyaka ba kgoro ba ye go e dulela fase ba tekolela. Nna se ke tla yang go se dira ke se ke ya go ntsha meleko ke ya go thusa sesuola ka go mo fa dikalafi tše e leng gore bagalabe ba mpotsa gore ke mo fe tsona go lwana. Go botate mogolo gare ga ditlhabi gare ga mokgwa o e leng gore go ne ditlhakatlhakano ke tlo ba thusa. Ke tlo ya go nyakana le mokgekolo o e leng gore bona a ba mo lemoge nna ke ya go nyakana le ena gore mokgekolo o gobane mokgekolo o a batlaiša mokgekolo o a ba tshwenya mokgekolo ke yena a tsentšhitseng tlhakatlhakano kgolo mo lekgorong ya ga Matšhabeleng. Ba ga Matšhabeleng ke tlo leka ka maatla go nthuša fela se ke nyakang go le botse mathata a leng ka lapeng lela la bolena se a manyana ke a magolo. Ke tlo leka go ya go kgopela tsela gore ko tsena buang ka lapeng lela gobane lapa lela la bolena ke mathata. Tate wa le tseba ke lapa le e leng gore le boima mo e leng gore ga a ile ba a tlhabela ngwetši nako nngwe gore e tšhaba mathata a leng ka borena. Go bohlokwa nako nngwe go fela re ya go bokiša betši ba borena gore a fa o a robala ka mogare ga lapa la borena na ga a ka re ga ke robale re mo thušeng lapa le tsoga. Ditlogolo khuku ke gopela re lebeleleng tabeng ya go tloša se se le dibang and then tše di nyakang batho ba bagolo go tate ba gona ntane nnete ba eša le morago. Maela ka ke gore le ba buala morago la ya ga bo mosadi mo lebelele monyetši la ya go botsiša gore jale ka ge re be re nyetše bana re bereka buang ka bona ba bua goba re bereka buang and then lapea bona la ya go botsa mmong go a llang ka taba ya lapa lela gore seemo sa lena se lebeile kae. Tate mogolo malwetši ya gona a fihlile ka mola motseng ebile go na le malwetši a fihlileng a lena a bogolo ka gore ka motho a gole o gola le ditlhabi le mathata. So go tlo ba le tsela e re e berekišang ya go thusana le lena fela se ke nyakang go se bolela ke se ge le ka se swaranela bangata le ka se ya gone mathata dilo tša lena ka mokgodi le boima ka gona di nyaka gore le swarane le bengata e teng. Manta ke tlo leka ka maatla gore ke romele batho ka lapeng la mokgekolo ba tle ba lwantšhane le bothata bo leng gona ka kua lapeng la mokgekolo. Ke gopela gore botate mogolo ke tle ke le keriyeng ka kua lapeng lela re neng ge re bereka lapa lela le kgone go bona nto nngwe le nngwe ye e phathagalang. Ba ba paletseng ko gotla re ka se ba sole batho ba swara ke mabaka and then nto kgolo go bona ke gore ya go dula fase la boledišana re nyaka tsela gore dilo di loke di be gabotse. Tate mogolo ga a le sone ke nako ya gore a lokiše dilo tše ke tlo go botsa ntongwe mo bophelong lokiša dilo nako e sa go dumelela ga o tsebe letšatši le modimo a tlo go tšeang ka lona o ka no e tlogele gore o tla e lokiša gosasa go palela ko go bona tšatši la bosasa letlago. Ntho e leng gore gona ke gore lebelo le le swanetšeng le leketile ke le legolo gobane dilo tše di tlogetše nako e telele di ntše di senyega go fitlhelela di utolola ke setlogolo mo e leng gore nke be go tlile botate rediong fela a ke nyako go ba sola a se nna motho wa go rata gore ge go le phoso ke latofatše batho botate be ba gatile ke mo go tlileng wena mama go la gore ka go dialo o mophološi wa kgoro wa geno ge o le mophološi wa kgoro baloile bona ba ka se go tlogeng ande ba ka se lape wena ka bowena santse o tsebe gore o mosepedi wa leeto le e leng gore o ntšhitše bageno ka gare ga leswiso le ba beng ba sa tepone gore gore ka bowena santse o phete ditaelo go ya go ile gobane sephiri seo se utolotše sephiri se segolo se sebeng se beilwe se e leng gore se be se gatile le botate go fitlhelela mengwageng ye ba leng ka gare ga yone. Tša bophelo ba gage gore di loka di sepela ga botse ke tlo go lokišetša tsona nka se kgone motho a tlo kgonang ke badimo ba leng gona ba tlo sepelang ba re tlhaga a ke ne maatla nna ke na le kgopelo gomme badimo ba re fa ra ba le tswelopele wena se o tshwanetseng o se dire ke gore o tshwanetse o tsebiše badimo mathata a gago gomme badimo ba geno ba kgone go re fa ditaelo tša mathata a gago rena mmereko wa rena ke go fiwa ditaelo tša mathata a gago gomme wena wa ba mopheti wa pheta. Botate mogolo ba tshwanetse ba kry-e ditaelo le bana ba bona gobane malapa a tswalle gobane malapa mantši bagalabe ba šala ba nnoši goba batlhokolo ba šala ba nnoši. Ntho ke nyakang go e bolela
le ya go dula fase ka lapeng la mokgekolo a kere ka mo o dulang a ke nyake lapa le la ebe maropi ge re nyaka go diria maropi re tla diria beng ba lapa le la ba robedi a gone gore ba ka tla ba tsoga ba reka samente ba tsoša motsong ke lena le phelang le ka gopelang tšwelopele la kry-a mebereko la kgona go reka samente la tsoša motse botate ba godile bana ba botate ba tshwanetse ba tsebe gore ba tshwanetse go tla go thuša lapa la magolo a bone lapa la gabo motho le botlhokwa gobane motho mo le mong ga a llaolela medimo ya gagwe ande medimo ka se llele go yona molaleng tshwanetse go llaolele ka gae gobane jwala a bo apeele sekgweng ande jwala go bo dirile a re phase sekgweng jwala bo phaswa mo e leng gore motho o gona nka se phase sekgweng ke tseba lebitla la tatemogolo ke go monyatša nka se re ke tseba robetse mola ka golela la tatemogolo sekgweng sekgweng re phasa medimo re sa itsebele mo ba robetseng gona jwale mma gorena o berekile go tlafana o berekile magato wa tšerile se ke nyakang go gola moša ke gore dipolelo tsona ke go boditse go tlogagale ka ro di biele ka thoko re ya go bereka jale and ge re ya go bereka o mongwe o tshwanetse a bala bana se ba marang magakolo ke bolelang ka ena nna ke tlo monyaka tsela ya go kry-a motho ke ditaele a gone ye nngwe a ke nyake gore fere e re wena o rile wena o rile ditaelo ke tsona di tsebang gore go tlo berekela jang go ne mo le nne potsišo ke nako gore re botsiše ke na yone ke tlo ba ke le borantate more le mofomare matsapa ka go a tšea ke le monnyane ka mogara lapa lena ke leboga ka kudu ke leboga le bagale jwa ba ga kitša ke bolena le bona ba sa nyatse gore ke e monnyane ba nthaetša ba mpha tsebe ka ba ba fetša ba fitlhile nna mo ka baka la gore nka be se ka bona mo lekoneng ke be ke senka kesile ke leboga kudumang tate mogolo mme o tlile radiong re tlo mo thuša gantši balli ba radiong a re ba patediše seng go ra gore ge rena re ka tlhoka lena go ra gore phoso e tla no ba e le ya lena fela le mpontšhitše tate mogolo gore lapa lela le ya lebaga and then ke rata go leboga kudu matsapa go ne mo nneng potsišo tate le seke la tlhaba go botsiša goba le dikwele yeah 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 ke leboga ge le lebogile mantaga nako ke bia ya 10 bo magolo lena le ntiriša mošaeng gobane ba o ka rena ke tshepiša batho maaka wa tsela go nente nkišang motlhoko go tshwana le ka metlha le ka matšatši ye go tshwana le gore ke ile ka tshepiša batho ba kua thokong ela go feta ga masemola go ya go nyaka motho wa mme and then a seke taba ye o e diragang ke buletše taba ye nngwe ka re venegong ke etšhala petrol ke gopela re go tsogiwa go iokong ke ratharatha metlhe le metlhe gore mo magolo tsamayang kua le o thusang batho ba le ba modimo a gone motho a yang wa ko gongwele ke bolela taba ya gore ka 10 go tla be go le kua lapeng lela ke a tseba gore e ka se direge nteo ene go ne dilo tse dingwe mo magolo le nka se kgone dilo ka moka mmereko wa ka o tseba ke leng mama ka gore ba janfase ba ngwana ausi maria o tla swara nako marapo ke a faela ausi maria o tla swara nako banna ba batho o tla rutiwa ke ne nneta gore go sasa ke tla ba botsa re ba nyakeng bontate dipheta le bosesi ka mola ke tla ba botsa gore ba dire eng taba ya mola e nyaka ditaelo tša nnete ma se gore ke dingwa tša nnete e no ba gore motse ola ka bona o nyaka ditaelo tša ona tše e leng gore di tlile mo dane ke tla bolela le bodipheta and then lena ba gae bo magolo a ke re a lebereke le ya bereka fela ke nyaka gore ge re tshepisitše batho dilo mo leroteng re dipheta gobane dilo tseo ge di ka sepetile tšatši le lengwe go batho ba tlo ya podcasting mare more mo re tshepisitše gore and then nna santse ke tla ke tšee maikarabelo sonte e sa diriwile le swantse re tsebe gore go sasa ge e tla e tlo arabela ke nna
and I do not work in Yarabelagori. Woman Hekulela, Kubulela Lily. Kibule chino ofisi yaka kanchi ndate mambana kanchi kibule la lobona ke ebana na kana le na le butika ga ba thola ba la shaka tsukimu kibule la so gola ta go ja bobedi vele gona tshanta petrol gona o magolo ba gona ntwe nya ka nkulu ba thotse ka 5 ba spele ba go nya ka mo so dilo tsa go tsana le tso di kusa bokukuku ke rile go komotse ka bana ba ka founa la mashabela ke gopela gore le tsieng koloi le yang go nya ka mo a gone ntwe go shota koloi e gona tshanta petrol e gona ntwe nya ka nke bona fela mama manchidi because nna le ka mo saite ke gopela gore ga botse ke no tla ke di phone tsena ke di fa batho ba le ba modimo ga ile ra sebe ba mokereya e bana go gona ga ma sebe nka no le tshela petrol yo go thusa batho ba nna te go no nna go tsoga se ka ka ba ka ga mathata batho ba ka se re ba la tsena ke motho nna ka no ba tshepisha gore ka bina mo ka re tlo ya go thusa go a go nyaka go me ka no go fisa ga e ka bina go sa sa ntwe go bua go nna ena a itlo bua ga botse la itse ba go social media e jwa mo magolo mathata social media la tseba a ke nya go sa sa nna ke tle ke arabele ntwe ke sa kushishing go ke ya ba jwa so papa mo le bone ntate le kwatsipa le ntate mampana taba e ke a tsatsile re bina ga botsebe ene ka bolela ga botsebe ka re ke a tseba gore ke go tla batho ba re go fitla e ya go mpha mathata ntate ba le go shumu ka yena ke sa ke la ga tshintshi ke bone banna taba shi ke re ka jwa so le golle ya irola mo go lena bo magolo gore le tsena gore jwale nna taba e ke irola go lena ka sa mathomo nka tsamaya ka re ke a go nyaka batho ba ba lukwa ga e ba sala le mana ge ke tlogela go mmereko mo go bulega lesome so ke tla bolela le lena ke re mama ya ke gopela gore le ka bolela le bomagolo ba ene bomagolo ba bamsa ba re ka ba sola batho ba modimo ba ka se mo tsamaya gobane ke dintša dilo a ba ne tsebo ya tsona so bomagolo ba leng kganyana ba leng ka kua gae a re le keng go thusa bana ba bangwe batho re ba thuseng ba kgoneng go tseba dilo tse ka motho ge ke re ka mo nyakang batho a ke re gore ke palela ko ba go nyaka motho ke rela gore lena le tsebe go sasa gore ge ke se gona le tle le kgone gore mmereko ge batho ba tibeletse le tle le ba thusa a ke nyako ke tsebela dilo ke ne ke nnoši ke mo ka bona mo magolo le gasa metse ba tseba go e bereka ba tseba go ya kgoleng go ne ntse o sa itsebe magolo gasa a e gona ke re o sa itsebeng a go ne a sa itsebeng papa go le why lebaka ke gore e nka tseba dilo ke nnoši ge go ka tlhakatlhakana nna e tlo ba mathata so ke a leboga magolo le ga sa ke gopela dule mo ndane re mo feng maele and then re bone gore re ka leboga jwang dipresente di peletse ya le ka dula mo magolo ga sa alright leloko le metswalle ba agelwane setšhaba sa beso magolo le kwana kuo ke botsišitše mo gae mo magolo le kwana e legoo o tletše mo go berekišana le lena ntate lekwana naga e ne mangaka e na le dikereke e na le setšhaba se e leng gore se tumelong tše di fapaneng nna ntlhompile kudu ke le ngwana go wena ke le kgopela gore le mo gae go be jalo ke kgopela thuso o ifileng batho ka kua gae le mo tlo o e berekiša ke kgopela se ka fela pelo ke kgopela gore o se ka tšea ke maikutlo ke go boditša mantši gore mathata ke a mabuang kudu ka mogare ga bogare ke ile ka no tlhalosa gore ngaka le ge ka lala e kgopišitše ko mongwa ka gae go sa sa ge molwetse a itla a bone gore o ka sere ke tla alafa molwetse wa bona le golle oa tseba ka mathata a se a nka tlong ke a tlhalosa mara ke gapeleditše go tla mo go tla go go goroša goba letaikileile ane ka morago ke sa go lebana le a mang a mathata gore mathata mang o ka se a tšhabeng ke diwela bana ke tlo no bontšha se sengwe mo go magolo
ke rata setšhaba sa mo se tsebe gore ge ba ka bona magolo a itswa tseleng ba seke ba tšhaba go mmotsa kampane ba mmotsa baroge ba mmoditše family ge le ka bona magolo a itswa tseleng ke gopela le mmotse kampane a leroge le mmoditše nnete nnete e thuša ka gore le go ka ya go robala go sa sa o tlo no motsela o gopola le motho ola o mpoditše nnete jale magolo nna ditebogo tsaka go wena o berekile mmereko mogolo a ke tsebe gore ke tlo go leboga kang ke ne bothata bo bong ba ditebogo ke tshepiša batho go ba leboga ke ba leboge and-e yeo ke e bolalagantšhi ke bolwetse baka and-e e le bolwetse baka bana ba ka nthuseng gore ke alafe taba e go alafa taba e go bonolo wa ka bonolo ba yona ke bua ke go nore ntšhaleng morago ntshwanyeng ka founu le mpereketse mmereko mo botse di berekile le nna wae ke swantse ke seke ka le leboga ya o bolela nnete nna ke rata nnete monna o bolela nnete founu a ke kgwetsagala and nako ngwe gore ke seke ka kgwetsagala nako ngwe ngwanaka wa mphounela ke na le molwetse wena mo tlhakatlhakane a go kgona ka le nka swara founela ge ke re ke boela kua founung e banna founela ene di-miscall tse 30 a ke sa tseba gore ke founele mang ke tlogele mang ntate lekwana o ne o tla bua gae wa re o tlo lata present ya gago and then go fitlha ka bua gae mogekolo sude goba ntate mampana ye ya go leboga bana ba rena ke fa wena le ntate lekwatsipa ge re ya go goroša ngwana mo bekeng ke gopela le botsiše gore nneo ya ngwana e kae and then ge le namela ka gare ga koloi go tshwana le di-certificate papa o lebe go file tsona ntate mampana seko dišaetša o phela o diswere ke gopela gore le nneo ya bana e namele ka lebaka la gore a ke nyake gore mang a bereka gabotse ene ke tseba dikoloto tsaka ke tse ntšhi go lena le nthušitšeng jale ke mmereko wa ka wa gore ntate mampana le ntate lekwatsipa nna le nkry-e ke nnete ke gopela gore le tle le founele magalabe ba ba tsebang gore ke ba gorošitše ke a ba kolota sekoloto o ka se setšhabele le sa pampe o ka se setšhabele aya se ke lamphasetša badimo ba tlonkota ba tlonkota ntate lekwana le founele ntate mampana ntate lekwatsipa mo bekeng ke ya go dula fatshe ke nyaka go lokiša ke fokotse dikoloto tsa bana baka ke nyake gore mo bophelong ke lwe le bana baka ke ntho ke sa e nyakeng mpeo and a ke nyake gore bana baka ba tle ba ntlhoe ka gore ke ile ka leboga ba bang ba bang ka se ba leboga wa bona nna ke sa thega ke ngaka ka šile ke mmatshepo o se tsela le ngaka ka šile ke mmago ngwato a ke nyake go lwa le batho no a ke nyake ntweo so ke nyaka gore dilo di sepile ga botse so bana baka ke tseba molato wa ka ke le tata go lenane le swanetse le ntshole a na swanela go tšhaba go ntshola swanetse le ntshole le ntshole ka sona poso and-e ke a le amogela mara ke le šia go tateso nka se die poso tate a le gona maselesele ya ke batamelang ke ene lena ba le titšheleng tša mošamošankene se na di kry-a e gona kua go ngaka mailele ya ke gopela le ba kgala a bone family ela before e tsamaya tate ba le popele mpontsha strike le mo groupong ke ba ile pina lena ke titšheleng ya alright ya ngaka malakganyane se wena o tlo re galwa tsona ke tla di saena di na bothata ba balle tsona ngaka malakganyane ke ntumediša ka moka ga lena ke re kgotsa modimo e be le batho ka moka ke tshwere di-certificate tša lehasa sa mathomo se balega ka tsela e se re tlou tša barwa ka certificate of recognition 1 excellence 2 superior 3 performance and accomplishment lehasa tumelo lekwana id number ko mogolo mo go nna admission date 23 March graduated date 7 June 2025 homecoming 7 June 2025
has accepted by Prof. Mreni, hereby recognized professionally, loyalty and international FN Inyanga Mutabo drum beaters. I hereby declare the statement shown here is correct and shall act accordingly. Sasaina King Agayarena Prof. G. Mreni, 87 June 2024. Melao ye ke mintshinyana mara go ya le ka nna ka ge baba a moletse gore le ha sa be a tlhompha a sanka a mo duela diphoso ke nagana gore a go tlhokagale gore re ka molaya ko mogolo o itaile gale yena ka bo yena. Apostolic Church of Christ membership certificate. This certificate is presented to Lehasa Tumelo Wapana. ID number kareki talisisho ko mongolo. Sasaina ki Dr. P. Mreni li Rev. K. Malefo. Sona ke sa ngola e tsa gore Lehasa ba mo rutile gona go tsasisha sekreke ke mo profeta ba to mo tlhomela diflaga mo era gore le skata le makala ba golla moropa wa kereke ka sintsaga le amogelegile gore le ka tala tsena kereke ka mogae ke a leboga. Ke a leboga nna ke le Dr. Shibuka Teflop. Alright, a ke go leboge magaga shu sa tlo tsentsa sekreka mo ene ke kule gore jile. Alright, yeah, badimo ba ra itse mo fase aja. Ntate le gase. Ga re ga melao ye ka moka. Ke rata o mongwe mola o e ba dile shibu. But you are not allowed to drink alcohol. Go on now. Yeah, go tswa o le bana. Mogala bo le shu. Magaga shu ke a le kopela ke. Ke kopela gore ge le tla go yena. Le mo tlhompeng kudu a ke. Le gasa. Go na le ticket tsa motho mo tsangena sa ntse skria ke. Ke tlo dira so. Ke ba ka ba se le tsona. Santi le tsona. Ma? Re na le ticket tse dintsi tse di le gona. Re gopela gore ba le ba le le di tshekene. Ka gore a ka ba tsamsetse gore ba ipushishe. Tatile mole wa le bia la certificate tse la ditwantile di tlosi. Go le certificate se se buang ka morago. Se no go ba re khoria la tsona go tswa kwa head office. And then se ta sene le khatiela le na nyane, se ta sena le dilo tse dintšhinyana ka gare. So ke gopela gore ba ile go la sentela di kereya. And then le batameleng ka mampana go ba mago pontsho. Le go di kereya mo go tsona. Yeah, le a le go la ha sa tšhentša re tsentse straight. Yeah, bana ba e kopa ka mshwana le o bona go molai o ngo bra loja Iska so ga di mo tolo di botsa go no na le maka. Ina ga di a sorisha ya bana. Na ro ba di mo ro no go le sorisha na manga ka maka. Ina ga din shi di pete di paleju. Ina lo kwana ka ta bara na ba di mara sura na le maka. Ga ya bona en go le ga ka go so ni le ka maka. O sorisha na ba ba ba. Se mo go ba so na ba ba ka le bisi. Ne so pala la. Du le na se se pala. Ko ta go le sorisha. Le so la la di ka le bisi la. Amen. Buena ma. Magadi